tänu teile tuli nii mõnigi võit. Imetlen te järjepidavust, et kui me ka halva mängu teeme, siis olete järgmine kord ikka saalis. Võitle Pärnu võitle. Eesti parimad fännid Pärnus. Ilma teieta poleks meid. Te olete parimad. Vahest kui me kaotame usu endas, siis vähemalt meie fännid usuvad meisse. Te olete lõppkõvad fännid, võtan mütsi maa teie ees. Te olete meie uues mees platsil. Te ületate kõik teised. Te olete kõige lahedamad ja sõbralikumad fännid üldse. Te olete kõige truumad fännid. Vastupidavus on teil hea. Kallid fännid, te olete võitnud Eesti fännklubide meistrivõistlused 2013-2014 ja ma tahaks kiita teie vaimset liidrit Margitit. Yes! Kõik, mis me oleme ette võtnud, on olnud täiesti kordumatud üritused. Teie kirjeldamiseks ei ole meil tegelikult kellelgi sõnu, nii et olete kordumatud. Me täname teid siiralt ja sügavalt. Aitäh!